Tere tulemast vaatama tänast videot. Täna on 15. september 2021, kui ma seda siin salvestan. Ja täna räägime paaril päris huvitaval teemal, hästi inimlikud teemad. Privaatsus ja teine igapäeva ellu järjest rohkem tulev, kryptorahad. Ja üldse nii-öelda majanduslik pool ja inimeste vabadus. Ehk siis sellised teemad tänases videos ning lähme siis kohe asja juurde. Kõigepealt siis räägime teemal privaatsus ja siis liigume edasi tänase peateema juurde. Privaatsus, miks see on üldse oluline? Inimesed võib-olla täna mõtlevad, et okei, mul ei ole midagi varjata, kõik on hästi, eks ole, miks ma peaksin muretsema oma privaatsuse pärast. Alustuseks siis ma palun sul ette kujutada, et sinu pangakonto on homsest avalikult kõigile näha. Ja iga üks, kes tahab, võib igal hetkel seda siis teatud netilehelt vaatamas käia. Näiteks pangakontot.ee ja iga üks, kes tahab, seal siis saab näha kõiki nii-öelda pangakonto numbreid, vaadata, mis on hetkel saldo seis ja kuhu on ülekandeid tehtud ja mis ajal. Ja seal hulgas loomulikult on siis sinu pangakonto samuti, EE algusega. Mis tunne oleks? Okei, teeme nii, et seal sinu nime juures ei ole, kuigi ütleme mingisugune selline vaade võib seal olla. Hetkel siin on pildi peal küll loomulikult olukord selline, kus ma ei näita, mis siin onneks. Aga oletame, et kõik see on nähtav ja nime võib-olla pole näha. Lihtsalt on näha see EE algus ja pangakonto number. Ja siis on loomulikult tehingud, kuupäevad, kõik saldod, kõik asjad. Ja noh, ütleme niimoodi, et antud hetkel siis saad veel säilitada mingisuguse anonüümsuse, sest et hetkel ei ole teada, kellele see konto kuulub. Ehk siis saad natukest aega olla anonüümne. Aga kui sul on vaja, et näiteks keegi teeks sulle ülekande, siis on sul vaja ju talle oma pangakonto number anda. Et muidu ta ei tea ju, kuhu sulle raha kanda. On ju. Okei, annad talle oma pangakonto numbri, tema teeb ülekande. Aga kui nüüd tema tahaks vaadata sealt veebilehelt pangakontot.ee, lihtsalt huvi pärast või võib-olla ka paha pärast sinu kontol toimuvat, ehk siis ta saab teada, et sinu kontonumber on see, okei, ta viib sind isikuga kokku, aha, see kuulub sulle. Olgu see siis sinu erakonto või ettevõttekonto, igal juhul on seal näha ja ta vaatab, okei, kogu see ajalugu on näha algusest peale, millal konto loodi, mis ülekanded toimusid ja edasi. Pole vist eriti tore, mis... Ja siin kohal tulebki siis mängu see samane privaatsus ja see tähendab siis seda, et teatud info sinu kohta ei pea olema iga ühele teada. Juhul kui sa just ei taha vabatahtlikult seda kellelegi jagada, eks ole, siis on teine asi, et kui sa tahad selle ise välja anda. Finantsiline privaatsus on põhimõtteliselt finantsiline vabadus, selles mõttes, et sinu käes on nii-öelda julgeolek sinu enda finantsilise olukorra üle. Privaatsus üldse annab meile tegelikult suurema vabaduse, turvatunde ja kontrollis olemise tunde. Ja privaatsuse all võib ka mõista seda, et kui näiteks oled kuskil netikoosolekul, ma ei tea, Zoomis või Teamsis või kus iganes, ja seal sa saad oma mikrofoni panna mute peale, ehk siis vaigistada. Ja kas või selle pärast, et tahad vahepeal või leiba süüa, niimoodi teised ei tea. Saad tunda ennast rahulikult, saad hingata, saad rahulikult seal nii-öelda mugida oma või leiba. Ja ongi parem rahulikum kindlam tunne, eks ole? Ehk siis ilma privaatsuseta sa ei saa olla päris sina ise. Ehk sinu käitumine muutub. Kui loomulikult sa ikkagi mõtled, et okei, mind ikkagi juvita privaatsus ja mul pole midagi varjata, et siis võid julgelt postitada kommentaaridesse siia oma mobiilinumbri näiteks, koduse aadressi, e-maili sissepääsu paroolid ja igaks juhuks võiksid ka panna oma pangakaardi info. Kaas arvatud siis selle turvakoodi või mis on see number, see CVV numbri. Ja veebibrauseri ajaloo oma arvutist ja telefoniga tehtud selfid ja mõned isiklikud märkmed, seal hulgas äriplaanid ning info, kus su koduvõtmed asuvad ja muud põnevat võid siis mulle e-mailiga saata. Okei, tegelikult jah, et ei ole vaja, sa said asjale pihta küll. Parem on selline info loomulikult enda teada jätta ja sul on täielik õigus sellele privaatsusele ja minul samuti. Aga nüüd siis teine teema, kryptorahad ja kuidas see siis privaatsusega kokku käib. Võib-olla oled kuulnud Bitcoinist. See on ilmselt kõige tuntum kryptoraha, mis üldse olemas on ja see oli ka esimene. Ja täna on see tohutult populaarseks muutunud. Juba uudised igal pool nii-öelda ka räägivad sellest, kuidas see on läinud väga suurte numbriteni. Ehk siis ühe Bitcoini väärtus on kasvanud aastatega tohutult.
10 aasta, 11 aastaga, mis ta on olnud olemas. Ja tegelikkuses, kui sa veel ei teadnud, siis ka valitsused ja pangad üle maailma planeerivad keskpanga digitaalset raha, ehk siis nad plaanivad välja tulla oma krüptorahaga. Just sellisega, mida saab jälgida. Võid ühe korra arvata, miks neile meeldiks selline jälgitav krüptoraha ja võid teha mõne kalkulatsiooni, et kuidas see sinu privaatsust ja finantskäitumist mõjutada võiks. Ja pole ka 100% muidugi kindel, et kas valitsuse poolt tekitatud loodud ja sulle antud krüptorahad saavad olema täielikult sinu kasutuses või hoopis panga käes sinule antud piiratud ligipääsuga. Aga Bitcoin kui selline on tegelikkuses ülemaailmne detsentraliseeritud takistamatu digitaalne raha või siis digitaalne vara, nagu seda siis näevad näiteks ametnikud ja poliitikud. Aga jah, sisuliselt on see juba alternatiivne maksesüsteem, ehk et on olemas reaalselt toimiv Bitcoin, mida keegi ei saa kinni panna maailmas, seda ei saa keegi maha võtta, see on väga-väga hea selle koha pealt. Ja see on juba valitsuste süsteemist väljas pool. Nii et see on väga suur pluss tegelikult inimeste kasuks, kes tahavad vabadust, kes hindavad seda, et nad saaksid ise oma raha asju paremini ajada. Aga Bitcoinil on muidugi paar väga suurt miinust. Esiteks ülekanded on aeglased, ülekandetasud on üsna suured ning mis kõige probleemsem minu arvates on see, et kõik ülekanded ja saldod on 100% avalikud. Ehk et privaatsus, kui selline seal puudub ja just see sama, millest ma just rääkisin ennem see pangakontod.ee, see umbes sama stiilis on ka Bitcoiniga tegelikult. Ehk siis kui sul on oma Bitcoini aadress, siis nii-öelda see pangakonto, siis see on kõigile nähtav. Selle sisu on kõik näha. Ja kui sa mind ei usu, siis kohe tõestan. Nagu siin ekraani peal näha, oleme veebilehel blockchain.com ja olen siin ette võtnud ühe kellegi, ma ei tea isegi kelle, Bitcoini aadressi. Ehk siin on kellegi Bitcoini aadress ja kui ma nüüd siin teen refreshi igaks juhuks, et näidata, et on tõsi, eks ole. Siis on olemas selline blockchaini leht, kus saab Bitcoini saldosid ja ülekandeid jälgida. Ehk siis siin on kellegi aadress ja on näha, et 61 ülekannet on toimunud. Hetkel on siis 0 Bitcoini siin kontol, aga vastu on võetud siia kontole või siia aadressile siis nii palju Bitcoini ja välja on saadetud nii palju, eks ole. Ja noh, transactions all näeb kõiki ülekandeid, mis aadressile on laekunud, mis ajal, mis summad on liikunud. Põhimõtteliselt kogu ajalugu on näha, et palun, kogu ajalugu, plus 10, siit kerid tagasi, mis kuupäevad siin on, vaatame, 2021, 7. juuli, kell 1.20 öösel on saadetud 3 Bitcoini ühelt aadressil teisel. No me vaatame, mis siin toimub siis. Siin on kellegi teise aadress. Nüüd paresegu on siin ka 0, aga siia on tulnud kunagi 3. Okei, huvitav, kuhu ta on siis sedasi saatnud. No vaatame järgi. Aha, siin on mingi aeg saadetud 3 Bitcoini ja on siis saadetud tulnud siit. Ehk siis kust on tulnud, kuhu on läinud, kui palju kõik on täielikult avalik. Seda tähendabki, et Bitcoini nii-öelda siis aadressid on täielikult avalikud. See on siis avalik blokiahel. Seda see tähendab. Täpselt sama lugu on Ethereumiga. Ethereum on nii-öelda siis number 2 krüptoraha või krüptoprojekt maailmas täna. Ja nende siis krüptoraha, Ether. Ja siin on kellegi aadress, Eetri aadress, kuhu saab siis nii-öelda ülekandeid teha. Kanda erinevaid nii-öelda siis neid krüptotokeneid ja Eetrit ja edasi. Ja hetkel ma saan vaadata, et siin on hetkel 91 000 dollari väärtuses erinevaid krüptokoine siis nii-öelda. Ja. Siin on Tetherit, siin on Galad, mingid erinevad asjad on siin olemas, erinevad krüptokoinid, mingid Sirus, mis siin on kõik, eks ole. Ja nii et kena, kõik kohe näha, kus kohast kellegi on tulnud, kui sa loomulikult oled sina näiteks ja võtad näiteks krüptomakseid vastu, ma saan vaadata, aha, nii palju sul siin on, mis sul on toimunud siin vahepeal, eks ole. Kõik on näha. Nii et see ei ole eriti tore või kuidas. Sellest me juba saime aru, eks ole. Ehk siis oleme jõudnud aru saamisele, et mitte privaatne krüptoraha ei ole just kõige parem lahendus tänases maailmas, eriti kui sa tahad asju ajada jälle siis turvaliselt ja privaatselt. No turvaliselt selles mõttes sa saad saata küll oma krüptosid, et selles mõttes ei ole üldjuhul probleemi, aga privaatsusest on antud juhul asi kaugel. Ehk siis enamik krüptorahasid on mitte privaatsed, ehk siis avalikud, nagu juba nägime Bitcoin, Ethereum, lisaks ka Nano, Cardano, Solana, Shiba Inu, Tron, Binance Coin ja nii edasi. Põhimõtteliselt kõik on nähtavad.
Aga oletame, et näiteks sa tahaksid võtta kriptorahad kasutusele, ehk et inimesed võiksid sulle toodete või teenuste eest maksta, või lihtsalt tahad sugulastele sõpradele saata kriptot on ju, aga tahaksid seda teha privaatselt, niimoodi, et keegi teine sellest ei tea, ega ei peakski teadma, eks ole. Sinu omad asjad, nagu sula rahas, eks ole, annad, ma ei tea, vennale kingituseks, sünnipäevaks midagi sükkest, eks ole, näiteks tahad loomakliinikut toetada või midagi sellist on ju, et siis... Sa saad teha ülekandeid loomulikult, aga kui sulle meeldiks võibolla teha privaatne ülekanne, nii. Aga jah, antud hetkel on siis selline probleem nende kriptorahadega. Aga tegelikkuses on lahendus juba olemas ja selleni me kohe-kohe ka jõuame. Ehk et mis on siis alternatiiv, kui sa tahaksid hakata näiteks kriptorahades arveldama? Mis see variant siis on? No tegelikkuses on olemas selline asi nagu Pirate Chain, ehk siis minu silmis maailma number üks privaat kriptoraha. Privaatseid kriptorahasid on tegelikult teisigi, seal hulgas Monero ja Dero ja igasugused muud, aga Pirate Chain on tegelikkuses teatud mõttes väga eriline ja palju tugevam oma ehituselt kui kõik muud. Ja seda täpsemalt nüüd siis vaatamegi, mis teema selle Pirate Chainiga on, sest et see ongi see, millest ma täna tahan rääkida. Pirate Chain on siis sisuliselt, kui seda nii võtta, alternatiivne digitaalne maksevahend. Pirate Chain on siis projekti nimi ja ARR, ehk siis ARR, võiks seda hääldada, ja, on siis nii-öelda nende see kriptoraha, ehk siis see vara, mida sa siis saadad ühelt aadressilt teisele. Nii nagu Bitcoinil on BTC, Ethereumil on Ether ja seal Cardano puhul on ADA ja need asja siis Pirate Chaini puhul on ARR. Nii et kui me saadame... seda Pirate Chaini kriptoraha, siis me võime nimetada, et saadame ARRi. Pirate Chain, selle eesmärk või olemus on siis tegelikkuses selles, et ta on loodud selleks, et tagada inimestele finantsiline privaatsus. Ehk et saaks rahulikult privaatselt oma vahel kaubelda, saata privaatselt kriptoraha. Ja eesmärk on siis saavutada suurem vabadus kauplemisel oma vahel, on siis isikult isikule või isikult ettevõttele, ja tagada ka suurem turvalisus ja suurem iseseisvus, ehk et sa oled just kui ise enda pank nii öelda. Ja on olemas siis ka loomulikult detsentraliseeritus, ehk et see asi on üle maailma erinevates arvutites toimiv süsteem ja töötab läbi interneti. Ja on selles mõttes siis maha võtmatu, et ei ole niimoodi, et nii öelda, üks arvuti pannakse kinni ja kogu süsteem on maas, eks? Ei ole, vaid see töötab edasi muudes arvutites sünkroonselt. Ja rünnaku kindlus ongi siis selle koha pealt ka olemas, et kuna see töötab niivõrd paljudes arvutites üle maailma ühel ajal, siis seda ei saa maha võtta. Täpselt nagu Bitcoinigi ei saa maha võtta. Ja sellel on olemas ka tuleviku kindlus, sest et see viis, kuidas ta on ehitatud, kuidas ta on programmeeritud, mina näen, et see on väga hästi tehtud, väga tuleviku kindlalt mõeldes sellele, mis erinevad riskid on, asjad on läbi kaalutletud, mõeldud. Siis ma näen, et see on väga-väga hästi tehtud projekt ja väga tugev nii-öelda siis produkt. Ja mis teeb Pirate Chaini veel kindlasti eriliseks on see, et just see fun siin juures, et see, kuidas seda turundatakse. Et see ei ole lihtsalt selline kuiv raha, et noh, ma ei tea, kanname mingisugust raha ja niimoodi, vaid see on nagu põnevaks, lõbusaks, toredaks tehtud. Et selline piraadi teema. Loomulikult ei ole tegemist siin mingisuguse piraatlusega selles mõistes, pigem sellise vabadusvõitluse ja sellise... Kus ongi asi natukene funnim. Kui sa oled kuulnud midagi Dogecoinist, ehk siis koera pildiga kriptoraha, ja, siis miks see nii populaarne on? Tegelikult sellepärast, et seal on just selline emotsionaalsus seal juures. See on selline sotsiaalne lahe asi, et noh, mul on see koera coin, vaat Dogecoin. See on tekitav emotsioone, see on lahe, eks? Samamoodi Pirate Chainiga, et see on selline emotsioone tekitav, et ei ole selline tuimi igav. Ja kogu see nii-öelda... community või see kommuun, kes selle Pirate Chaini projekti ümber on koondunud siin 3 aasta jooksul, on siis hästi palju sellised oma peaga mõtlevad inimesed, julged inimesed, sellised, kes tahavadki privaatsust oma ellu ja loomulikult kriptohuvilised, üldse sellised inimesed, kes tahavad, et oleks rohkem elus vabadust, võimalusi, finantsilist julgeolekut ja nii edasi. Nii et igati mõistetav, aru saadav inimlik asi selles mõttes ning see lahendus, mis on loodud siis Pirate Chaini näol, on minu arvates üks suurepärasemaid asju siin tänases maailmas. Ja mõned faktid siis veel Pirate Chaini kohta.
Sellel on aus algus olnud, ehk et seal taga ei ole olnud mingisugust nii-öelda suurt rahade kogumist, nii-öelda siis, kus oli 2017 olid need ICO'd, ehk initial coin offeringid. Ei olnud ka sellist eelkaevandamist, ehk siis mingid vennad, kes saavad algusest kohe endale suure hunniku neid parachaini, neid arri kryptorahasid endale kuskile rahakottidesse ja siis on siis ulme rikkad kohe seal alguses. Sellist asja ei ole. Ehk siis kõigile anti alguses võrdsed võimalused seda endale arvutiga kaevandamise teel saada. Pirachain on kaitstud 51% rünnaku eest, mis tähendab seda, et see on nüüd natukene selline tehnilisem asi, aga mõte on selles, et keegi ei saa teha pettust selles süsteemis ja ei saa ka haarata süsteemi enda valdusse, et seal teha nii-öelda topelt kulutusi või selliseid nii-öelda võltsinguid süsteemis, et ma ei tea, maksab sama arriga mitu korda, eks ole. Et see on kaitstud just sellega, et seal see Pirachaini blokiahel on seotud siis omakorda ka Komodo blokiahelaga ja ka Litecoin blokiahelaga. Ehk siis selleks, et saavutada selline rünnak, tuleb siis üle võtta Litecoini, Komodo ja Pirachaini blokiahelat kõik ühe korraga. Aga see on tänases maailmas üli kulukas, ütleme sisuliselt täiesti võimatu. Et keegi ei hakka sellist asja üritama. See läheb liiga kalliks maksma ja põhimõtteliselt ei võimalda sellist asja täna teha. Nii et väga hästi kokkupandud süsteem ja sellist asja ei ole nii-öelda igal coinil või igal kryptoprojektil. See on üsna unikaalne nähtus, selline asi nagu DPoW, ehk siis Delayed Proof of Work süsteem, millega siis Pirachain on kaitstud. Selle kohta võib uurida rohkem Pirachaini veebilehelt pirate.black ja inglise keeles on seal info olemas, saab lugeda, mis see on. Rahakoti rakendus, ehk siis kui sa tahad hakata kasutusele võtma seda Pirachaini kryptoraha, see on sul vaja rahakoti rakendust, ehk siis nii-öelda wallet appi. Ja wallet, ehk siis programm, mille kaudu sa saad ligi oma kryptovaradele, oma Pirachaini rahale, saad siis seda kasutada nii Linuxis, Macis, Windowsis kui ka siis Android-telefonis. iPhoneile praegult veel hetkel seda mobiili appi ei ole, aga on tulemas hetkel, ma tean, et on plaanis. On olemas siis ka korduma kippuvad küsimused, alustajate juhendid, igasugused videod, tugikanalid, infot saab Telegrami chatist, Discordi chatist, igal poolt, nii et hästi palju infot on olemas, vastuseid igasugustele küsimustele, et selle koha pealt üldjuhul hätta ei jää, et kui tahta projekti kohta rohkem teada ja kuidas kasutada ja kuidas neid äppe laadida ja mida kõike teha, eks ole. Ja vaikimisi privaatsus on siis olemas, eks ole, et kui näiteks mina saadan sulle arri, siis seda näeme ainult meie kaks ja maailmas mitte keegi muu. Et see ongi see, mis teeb selle väga eriliseks ja privaatseks. Ülekande aeg ühelt aadressil teisele, näiteks ma teen sul ülekande, siis see üldjuhul läheb 2-60 sekundi jooksul, ehk siis väga ruttu, üldjuhul alla minuti on ta sul kohal seal. Anonyymsuse tase, see siis kasvab iga ülekandega, nii-öelda see sigri-migri, see krüpteeritus seal süsteemis kogu aeg kasvab iga ülekandega, ehk siis nii-öelda jälitada neid ülekandeid on sisuliselt järjest ja järjest raskem, ehk siis tänase seisuga juba ammu võimatu, nii et ükski luure süsteem või luure agentuur ei saa tegelikult jälitada ega jälile nendele ülekannetele mitte kuidagi pidi. Ja maksimaalne arr ühikute hulk, mis üldse kokku saab olema, on 200 miljonit, ehk et see on siis piiratud kogus, mis tähendab seda, et ei ole tegemist inflatsioonilise süsteemiga, ehk siis kui sul on täielikult piiratud hulk, see tähendab seda, et neid juurde tekkida ei saa ja inflatsiooni tekkida ei saa samuti. Ehk mida see tähendab siis arri hinna suhtes? See tähendab seda, et selle hind tulevikus kasvab. Ehk siis ühe arri väärtus saab olema järjest suurem tasapisi aastate lõikes. Ja projekti algusaeg, millal see siis loodi 29. august 2018, ehk siis tänase seisuga on natukene üle 3 aasta vana. Ja kindlasti lisaväärtusi annab Pirachainile just see, et see meeskond seal ja see kogukond on hästi aktiivne, hästi abivalmis, tehakse tugevat turundust, selgitustööd, arendustiim on väga võimekas ja tubli seal taga. Et see on väga suur pluss siin juures. Ja kui sa tunned huvi, et kui palju seal siis tegeliku arendustööd käib, siis nende GitHubi lehel on tegelikult väga palju infot näha. Et kui sa nii-öelda tead midagi arendusest ja selle tegemusest, siis võid vaadata nende GitHubist.
Ja kogu see projekt tegelikult saigi alguse sellest, et vabatahtlikult inimesed tulid lihtsalt kokku, ei ole mingisugused palgatud töötajaid seal, lihtsalt on nii-öelda tulnud erinevad inimesed üle maailma kokku ja järjest rohkem suuremaks on kasvanud see meeskond seal, see punt. Ja nende peamine huvi on teha maailm paremaks läbi selle privaatse kriptoraha projekti. Lisaks on tulemas Wrapped R, ehk siis Binance Smart Chainile pakendatud R, mida on siis võimalik ka kasutada Binance Smart Chainil. See on nüüd pikem jutt, selle kohta ma hetkel pikemalt ei räägi, pole hetkel nii oluline. Selle kohta võib vaadata, YouTubeist on olemas siis Wrapped R kohta ka erinevaid videosid ja interviusid, et kui pakub huvi. Veel üks põnev asi on Atomic Swaps, mis on tulemas peagi välja, ehk siis on olemas Atomic Dex, ehk siis selline vahetus- või kauplemisplatvorm, mis on selline arvutis olev programm või ka telefonis olev app, kus on võimalik vahetada näiteks üks kriptoraha teise vastu otse, nii-öelda ühelt inimeselt teisele, ilma igasuguste vahendusplatvormideta ja igasuguste kontoreta ja kõige muuta. Ehk et otse ühelt isikult teisele vahetus ja ükskõik milline, näiteks Bitcoini tahad vahetada Ethereumi eetri vastu näiteks, või Cardanot mingi muu asja vastu, siis siin varsti tuleb selline asi välja, et kus saab vahetada näiteks Bitcoini otse arriks, mis tähendab seda, et need inimesed, kellel täna on näiteks suures koguses Bitcoini ja nad tahavad oma vara näiteks varjata, nad tahavad näiteks selle ära peita või lihtsalt panna privaatselt kuskile kõrvale niimoodi, et keegi ei näe, et nii-öelda mingi ülekanne kuskile pandud, sest et noh, Bitcoini puhul sa ei saa nagu peita seda, sest kõik need asjad on näha, kuhu need ülekanded on läinud. Aga kui sul on, kui sa näiteks Bitcoini nüüd kannad üle kellelegi teisele ja teine annab sulle vastu arri, siis on sul olemas samas väärtuses arri ja sealt edasi on kõik juba täiesti privaatne. Ehk siis see on väga, väga suur tuleviku teema tegelikult, sest et sellised otsevahetused saavad olema järjest populaarsemad. Pirate Chaini tiim tegelikult käib ka hästi palju igasugustel Freedom Rallidel ja üritustel promomas. Ja ennast näitamas, sest et nii-öelda sellest asjast nagu privaatsusest ja finantsprivaatsusest ja Pirate Chainist tuleb rohkem inimestele teada anda, sest et see on minu arvates üks suurepäraseid lahendusi ja mitte ainult minu arvates. Seda arvavad tuhanded inimesed üle maailma täna ja eriti need, kes mõistavad, et privaatsus ka kryptos ja üldse finantstehingutes on oluline. Ja Pirate Chainil on olemas ka enda operatsioonisüsteem, mis põhineb Linuxil. Ja lisaks on neil igasugused partnerlussidemed ja tegelikult palju muud. Kõike praegu ei hakkagi siin läbi käima, sest et seda on lihtsalt liiga palju. Käin lihtsalt peamised asjad läbi. Ehk siis, millest me aru saime, ongi siis see, et Bitcoin, kui me võrdleme seda Pirate Chainiga, on siis täiesti erineval tasemel, rääkides siis privaatsusest. Ja Bitcoinil ongi, juba nagu me nägime, kõik avalikul bloki ahelal. Ehk siis sinu konto seisult kõik on näha. Kurjategijad, konkurendid, tagarääkijad, lihtsalt huvitundjad, pangad, poliitikud, naabrid, ekspartnerid, kõik saavad näha, mis sinu Bitcoini aadressil toimub. Pirate Chaini puhul see on võimatu. Privaatne blokki ahel ja see põhineb ZK-SNARKs tehnoloogial ja see on siis selline krüpteerimise süsteem, kus põhimõtteliselt ei ole midagi võimalik jälgida. Ehk siis sinu rahakoti aadressi saldo on nähtav ainult sinule. Ja isegi ka mitte Pirate Chaini meeskonnale ega loojatele. Ülekanded on näha ainult saatjale ja saajale. Kui näiteks sina saadad kellelegi, näiteks mulle, siis mina näen, et sinu aadressilt on tulnud ja selline kogus ja sellel kuupäeval. Ja sina loomulikult näed oma rahakoti äppist samamoodi nagu mina, et mis hetkel, kui palju sa oled mulle siis saatnud, ehk siis mis aadressile. Ja loomulikult on võimalik see väljavõtte teha sellest rahakoti äppist siis. Ja kui vaja, siis seda näiteks kellelegi näidata, eks ole. See on ka täiesti võimalik. Aga see on täielikult 100% sinu käsutuses. See ongi kõige toredam selle juures. Mitte keegi maailmas ei näe seda peale sinu. Ehk siis sul on vähem muret väliste jõudude pärast ja parem kaitse sinu kriptovaradele. Ja las ma tõestan ka seda. Ehk siis antud hetkel võtan lahti oma Pirate Chain Wallet appi. Hetkel on näha, et mul on siin teatud kogus Pirate Chaini kriptoraha, arri, ja see programm siis mulle näitab ära, okei, mul on sellised aadressid siin ja on olemas siis see koht, kus on send ja siin on siis see koht, kus ma saan saata välja kriptoraha ja siin on siis olemas need vastavad lahtrid, kus ma siis saan valida, et kui palju ma tahan saata ja mis aadressile ja receive koht on siis see, et
kus ma saan vastu võtta, ehk minu aadress on näha, ma saan teiste inimestega jagada seda aadressi, et nad saaksid mulle siia saata. Ja kui ma nüüd tahan näha näiteks, et okei, Bitcoini puhul me nägime, ülekanne läks, oli näha kõik kuupäevad, kõik asjad, siin näiteks ma võtan oma aadressi, vaatame korra, kas ma saan siit valida näiteks see samane koht, siin parem klaps, ja view on block explorer, või siis võtame aadressi copy address, ja nüüd ma lähen näiteks siia Pirate Chaini Exploreri lehele, ehk siis Bitcoinil on oma Exploreri leht, Ethereumil on oma, ja Pirate Chainil on oma, eks ole, see on siis explorer.pirate.black. Ja siin, kui ma nüüd löön sisse oma aadressi, nii, jah, nüüd sai sisse, panen enterit, ütleb, et ei leia mitte midagi sellest. Okei, ehk siis seda ei ole võimalik näha. Ja siin on näha ainult, kogu selles Exploreris on näha ainult nii-öelda transaction ID-d, ehk siis ülekande ID-d, identifitseerimis nii-öelda info. Ehk siis kõik, mida sa siit näed, on see, et kui ma näiteks võtan siit selle copy transaction ID ja ma panen selle siia paste ja enter, siis selle ma leian. On näha, et on toimunud 6. septembril 2021 kell 7.15 õhtul ülekanne. Ja ülekanne on toimunud, eks ole, on läbi läinud, kõik on hästi, aga kellele on kantud, mis summa on kantud, mitte midagi ei näe. Täielikult läbipaistmatu. Ah jah, maksin ka 0,0001 arri selle eest, et ma selle ülekande tegin. Aga mitte midagi muud ei näe. See ongi niimoodi, et absoluutselt kõik on täielikult 100% privaatne. Täpselt nii nagu olema peab. Te mingisugust infot sinu kohta, ei mingisugust metadatat, mitte midagi. Mitte midagi pole võimalik siit analüüsida. Pole mingit infot, mida analüüsida. Lihtsalt ei ole. Ja see ongi, mis teeb selle eriliseks. Ja hetkel siis ühe arri väärtus on $2.73. Nii et siit on võimalik ka seda isegi jälgida, et palju hetke väärtus on. Aga hüppame tagasi siia esitluse juurde. Igal juhul, nagu nägite, tõestasin ära, kuidas asjad tegelikult siis on. Krüptode aktsepteerimise miinused üleüldises mõttes. Tegelikuses, kui me räägime sellest, et kui näiteks sina tahaksid hakata oma toote või teenuse eest krüptoraha aktsepteerima, siis loomulikult mina isiklikult näen, et Pirate Chain on parim variant, mis turul olemas on täna. Ja sellest on veel täna järjest rohkem inimesi aru saamas ja aru saanud juba ja võtnud selle kasutusele. Aga kui me räägime üldse krüptode aktsepteerimisest, siis miinused ongi tegelikult need, et näiteks volatiilsus, ehk siis hind kõigub. Me nägime, et $2.73 hetkel. See võib olla tunni aja pärast või näiteks homme midagi muud. Ja no ilmselgelt dollari kurss ja euro kurss samamoodi need kõiguvad tegelikult. Ja seal on inflatsioon, ehk siis väärtus tegelikult kogu aeg väheneb. Me kõik teame, mis on inflatsiooni tulemus. See on see, et toidud lähevad kallimaks, elekter läheb kallimaks, üürid lähevad kallimaks, kinnisvara läheb kallimaks. Ehk siis raha väärtus langeb, jah. Aga muidugi, mis on eriti tore näiteks selle Pirate Chaini puhul, varsti näitan ka, selle hind läheb ajas tasapisi tegelikkuses ülesse. Makse jõud on tegelikult suurem. Ja sest, et see on deflatsiooniline maksevahend. Teine miinus on siis see, et vähe kasutuskohti veel hetkel, aga neid on aastatega tegelikult kogu aeg juurde tulnud ja tulemas ja tuleb ka täna, tuleb homme juurde neid kogu aeg üle maailmselt, sest et inimesed toimetavad, inimesed saavad teada sellest projektist ja on ettevõtjad, kes tahavad hakata ise seda aktsepteerima. Siin samas Eestis kas või toon näite kiirelt, käisin just, rääkisin ühe inimesega, ühe mesinikuga, ja selgitasin teile selle sama süsteemi kõik lahti. Selgitasin, näe, niimoodi töötabki ja et mis sa arvad, et kas sa tahaksid näiteks met müüa selle Pirate Chaini raha, ehk siis arri eest. Ja ta oli alguses pulli pärast nõus, tegime talle raha kui appi ja tegin talle ülekande. Ja lõpuks hiljem sai aru, et kulaga äkki jääkski selle juurde, see on päris hea. Sest et sai aru sellest väärtusest, kohe jõuame sinna ka, miks see on nii väärtuslik. Lisaks sellele deflatsioonilisusele, ehk siis nii-öelda väärtus kasvab arril ajaga, jah. Nii et see on hea võimalus oma vahel kaubelda, vaba turg ja nii edasi. Ja kolmas miinus on siis see, et klientidel ei pruugi olla veel krüptoraha. Ehk siis näiteks hetkel kõigil ei ole Bitcoini, kõigil ei ole arri ilmselgelt, eks ole. Aga kuna krüpto läheb järjest rohkem massidesse, siis ühel hetkel kindlasti on. Ja kui sul on Bitcoin või Ethereum või midagi muud, sa saad vahetada seda arriks tegelikult. Ja sa saad arriga minna ostma midagi.
Ja plussid, ehk siis miks näiteks AR kasutusele võtta oma ettevõttes või ma ei tea, oled juuksur või teed mingit muid asju, näiteks mina teen siin arvuti hooldusi, paigalt on Linuxit ja muid juuksid asju, nii et siis miks AR ei võtta siukest asjade eest? Siin on nüüd siis plussid. Ehk siis PirateChaini puhul, AR-i puhul ongi privaatsus, nagu me juba nägime. Ainult kaks osapoolt näevad ülekande detaile, teistele osapooltele jälgimatu. Suurem turvalisus, ehk siis nagu me juba nägime, vargad ei tea rünnata, eks ei tea arutada, konkurendid ei tea sinu seise ja nii edasi. Suurem finantsvabadus, ehk siis sinu käes on kontroll sinu fondide üle, ehk siis sinu AR-i üle, keegi ei saa sult seda ära võtta, keegi ei saa sinu nii-öelda pangakontot sulgeda või külmutada või kuidas iganes seda nimetatakse ja ei saa sinult midagi ära võtta. Lisaks kuna see ei ole ka füüsiline asi, eks ole see krüptoraha, siis seda ei saa tulla ka nii-öelda sinu käest kodunt kuskilt füüsiliselt ära röövima. Lisaks vähem jutumärkides makse, ehk siis nii-öelda väljapressimistasusid poliitikute poolt. Ja kokkuhoid selles mõttes, kui sul on näiteks ettevõte, oled näiteks lillepood või ütleme, sul on lillepood, siis tähendab, mitte sa ei ole lillepood. Sul on lillepood, sul on näiteks ka see pangakaardi süsteem, et sa saad pangakaardi makseid vastu võtta. Keegi tuleb näiteks tahab Visa või Mastercardi kaardiga maksta, ainu. Ja loomulikult see süsteemi üleval hoidmine läheb sulle midagi maksma. Sul on seal kuutasu, ülekande tasud ja mingid värgid, eks ole. Noh, aru saadav, inimesed tahavad kaardiga maksta, see on mugav, eks ju, jah. Tulevikus on tegelikult niimoodi, et inimesed maksavad kriptoga ja see on ka mugav. Nii et lihtsalt võimalus juba liikuda sinna suunda ette ära ja tegelikuses PirateChaini ülesse seadmine ei maksa mitte midagi. Seal ei ole mingit kuutasusid ja ülekande tasusid vastuvõtmisel. Vainult saatmisel on 0,0001 arri tehingu eest siis. Ja. Nii et ehk siis see on kokkuhoid ettevõttele ka. See ei maksa sulle midagi. Selle ülesse seadmine. Ja ülekanded on muidugi ka kiiremad, pluss loomulikult sa saad kohe oma selle AR-i kätte, et see ei ole see, et see tuleb sul, ma ei tea, pangakontolt pangakontole, ma ei tea, üle nädala vahetuse või mitu päeva on kellegi teise käes selle nii edasi. Ehk et sa saad kohe hakata kulutama oma AR-i, kui sa tahad. Innovatsioon. Krypto laieneb, läheb massidesse, sul on võimalik olla siis huvi äratavam teistest ees, kaasaegsem ja noh, oleme ausad, see tegelikult loob rohkem põnevust sinu ettevõtte jaoks ka klientide silmis, ehk siis toob sulle rohkem kliente, kui sa oled ettevõtja. Kui sa tahad avada lisavõimalusena just näiteks krüptoraha makse lisavõimalusena ja siis klientidele, siis inimesed tunnevad tegelikult, et neist hoolitakse. Neil antakse võimalust tasuda millegi muuga. Jaa, palun, tule maksa krüptos, et see sobib. Nüüd veel läks hästi oluline asi, vahetatavus. PirateChaini juures ongi see, et üks AR on just kui täpselt samasugune üks AR, mis on nii-öelda kellegil teisel. Ehk siis selles mõttes, et nad on eristamatud. Kui näiteks mina saadan sulle AR-i, siis seda ei ole võimalik näha, kus see tuli, kus see liikus ja edasi. Bitcoini puhul on näha, eks ole. Ja tegelikult tõelist raha iseloomustabki see, et üks nii-öelda ühik on teisest täielikult eristamatu. No nagu kullatükk on teisest kullatükist eristamatu. Bitcoini puhul sa saad eristada. Sellepärast, et sa saad näiteks näha, et okei, kunagi võib-olla keegi relvakaupleja või mis iganes narkokaubanduse tegelane nii-öelda sai Bitcoinis mingisugust tulu, eks ole, ja nüüd saadis selle Bitcoini kuskile mujale ja näiteks poliitikud saavad jälile, ohoh, näed, see oli see Bitcoini. Nad saavad selle Bitcoini nii-öelda panna musta nimekirja ja öelda, et näe, see oli see, ehk siis me saame eristada näiteks ühe Bitcoini teisest. See tähendab seda, et ei ole sellist asja nagu fungibility või vahetatavus. Ja tegelikult tõeline raha eristamatus kaitsebki sellise krüptoraha määrdumuse võimaluse eest, et nii-öelda keegi maksab sulle nii-öelda siis määrdunud rahaga, ütleme siis nii, jah. See on siis, mis annab lisaväärtuse kindlasti PirateChainile. Lihtne ja kasutus valmis selles mõttes, et hästi lihtne on see tegelikult endale kasutusele võtta. See tõmbad selle äpi, saad oma aadressi, kogu lugu põhimõtteliselt. Investeeringu mõttes kindlasti, kui sa kogud seda AR-i endale näiteks, siis selle väärtus suureneb ajas, ehk et see võib olla sinu jaoks investeering, mida sa näiteks paned kõrvale kogu aeg ja võib-olla, ma ei tea, aasta kahe pärast on selle hind hoopis midagi muud ja võib-olla oled rikas. Võib ka seda juhtuda. Oletame, et sa oleks näiteks 10 aastat tagasi Bitcoini ostnud. No, oleksid näiteks kõik selle aja selle alles hoidnud. No, ilmselgelt täna oleks sul väga hästi rahaliselt, jah.
Nii et jaa, see on võimalus ennast ka kindlustada inflatsiooni vastu mingil kujul, nii et mina näen, et see on päris reaalne. Kui tahad, võid endale kas või pensionifondi sellest ehitada, nagu näiteks mina olen isiklikult seda otsustanud teha. E-kaubanduse tugi on siis see, et on võimalik ka siis online makseid teha ja kasutada seal sellist Pirate Bay süsteemi. WordPressi plugin on olemas ja Shopify plugin, aga nendesse ma hetkel ei hakka laskuma. See on natukene sõike teine teema. Tänases see lihtsalt ei mahu ära. Võib selle kohta ise uurida pirate.black, seal on olemas see info. Samuti armada.com lehel on selle kohta infot. Nii et saad järgi vaadata. Aga kui me räägime selle arri hinnast või selle nii-öelda väärtuse kõikumisest ajas, siis ma lihtsalt olen siia ühe graafiku pannud, kus näiteks 23. mail 2020 kell 3 öösel näiteks oli ühe arri hinnaks 0,031 dollarit. Ehk siis väga odav. Ja tegelikult alles selle aasta aprillikuus või märtsikuus, millal see oli ka see väga madal. Ja tegelikuses nagu näha siit graafiku pealt on see teinud väga suure hüppe selle aasta aprillikuus. Paari nädalaga umbes 40 või isegi 50 kordistus arri väärtus. Turul ja no, sul oleks olnud võimalik nii-öelda sel hetkel näiteks vahetada see arr, kas siis mõne teise krüptoraha vastu ja võtta sealt vahelt kasumit, ehk siis nii-öelda müüd selle arri maha või vahetad nii-öelda teise krüptoraha vastu. Ehk siis võimalik niimoodi ka kaubelda näiteks endale lisa kasumeid. Huvitavaid asju võib näha krüptoturul ja tegelikkuses 16 dollarit või 12, 13, 14 dollarit, kuhu see seal jõudis, oli hetkel tipp, aga see ei jää tipuks nii-öelda siis edaspidises plaanis. Ja kuna arri on tegelikult ainult 200 miljonit üldse võimalik kokku saada, üleüldse terve nii-öelda edasise ajaloo jooksul, siis see tähendab seda, et selle kasv võib olla veel väga meeletu, kuigi see on teinud juba mitme sajakordse tõusu nii või teisiti alates sellest, mis hinnaga ta kunagi oli. Aga jah, mina isiklikult näen, et see võib vabalt olla tuhandeid dollareid väärt üks arv. Ehk siis samamoodi, kui bitcoini on olemas üldse kokku 21 miljonit ja arja saab olla kokku üldse 200 miljonit, no, ja bitcoin on täna 45 000, 46 000 dollarit tükk kuskil, siis tegelikult see arv võiks vabalt olla 4000, 5000, 10 000, isegi 100 000 dollarit tegelikult, ma ei tea, 10 aasta pärast. See on tegelikult võimalik ja mida rohkem maailm saab aru sellest, et privaatne krypto on teema ja tulevik, siis seda rohkem inimesed ärkavad ja soetavad ja hangivad endale ka seda arri. Niimoodi see asi siis edasi liigub ja arenebki. Ja kui me vaatame seda rahakotti rakendust, korraks juba näitasin ka seda Pirachain Lite walletit, siis on, teine on olemas ka nagu Treasure Chest, ehk siis nii-öelda aardekirst. Samamoodi on olemas siis näha kõik sinu ülekannete ajalugu, võimalus siis saata ja võimalus vastu võtta. See ongi siis selle rahakotti appi või programmi point. Ja muud sa selle ei saagi teha põhimõtteliselt, et see ongi see, et sa lihtsalt saad selle oma varasid hallata. Saata vastu võtta ja ülevaadet näha. Ja loomulikult, kui sa tahad hakata vastu võtma Pirachaini või siis ütleme seda arri, siis sul on olemas oma isiklik aadress, kuhu sa saad seda vastu võtta, aga kuna see on sõike pikki lohisev, siis alati seda ei ole võibolla mugav näiteks toksida sisse, näiteks telefonis. Sa võid nii-öelda QR-koodiga seda samuti teha, et jagad oma QR-koodi ilusti välja, see sama aadressi QR-koodi näol ja inimene võtab näiteks mobiiliäppi, tõmbab sinna omal selle Pirachaini rahakoti, skaneerib selle QR-koodi ja saab sinu aadressi sealt ilusti ette, määrab mingisuguse hulga ühikuid, mida ta sulle kanda tahab ja vajutab saada. Ja ongi tehtud. See ongi siis, kuidas näiteks mobiili rakendusega neid makseid teha. Päris mugav. Paned näiteks poodi üles oma selle aadressi, inimene tuleb, võtab oma selle Pirachaini rahakoti appi, saadab sealt sinu aadressile ja ongi makse tehtud. Väga lihtne. Näiteks, ma ei tea, pannkookide või lille eest, eks ole. Väga lihtne. Et tegelikult ei ole siin midagi keerulist seda asja üles seada. See ainult võibolla tundub selline võibolla kauge või arusaamatu, kui ei ole seda kunagi varem läbi teinud. Aga mina isiklikult võin näidata ka, kuidas seda asja teha, kui vaja loomulikult leiab ka internetist päris palju infot selles suhtes.
Nii et kasutusele võtmine on tegelikult, nagu öeldud, üsna lihtne. Ja mis ongi, et noh, sa võid alustada sellega niiviisi, et lähed pirate.black veebilehele, ehk siis see on siis see Pirate Chaini koduleht. Laadid alla sealt appi, näiteks Light Walleti või Treasure Chesti, mis töötab siis Windowsis, Macis ja Linuxis. Ja kui see on juba kohal, oled ära paigaldanud selle arvutisse, siis valid seal Create a New Wallet, ta annab sulle selle kohe ette selle valiku. Teine valik on see, et kas sa tahad nii-öelda taastada oma rahakotile ligipääsu, ehk siis nii-öelda sisse logida oma olemasolevasse rahakotti 24-sõnalise fraasi abil. Või siis nüüd ongi see, et Create New Wallet, ehk siis loodu omale uue rahakotti ja saad endale uue nii-öelda siis konto. Ja kui selle uue konto omale lood, siis ta kirjutab sulle seal 24 sellist sõna. See on selline nii-öelda seed phrase, ingliskeeles siis jah, selline fraas, mis on siis ülioluline, see kindlasti kirja panna kuskile niimoodi, et keegi sellele ligi ei pääse peale sinu ja ära seda kuskile ära ka kaota. Et, ja ära seda jätta kuskile lohakile või suvalisse notepadi mingi teksti faili kuskile oma arvutisse, et kuhu võibolla keegi saab sellele ligi. Et soovitatakse panna kirja kuskile paperi peale, võibolla ära lamineerida niimoodi, et see ei kulu ja lihtsalt kuskil seifi peitu või mis iganes. Et siis põhimõtteliselt, et ainult sinul oleks see ligipääs ja mitte keegi teine saaks teada seda. See on täielikult sinu isiklik asi. Ja see on ainuke asi, mis annab sulle ligipääsu nendele aadressidele, mis siis nii-öelda sinna rahakotti saavad siis genereeritud. Ja? Ehk siis täiesti uus aadress tekib sulle. Ja see sama aadress, ehk siis nii-öelda sinu kontonumber, on siis võimalik sul teha ka inimestele nähtavaks, ehk siis sa võid selle välja jagada, et näed, siia saab mulle kanda, arri. Ja loomulikult anna teada, et sa aktsepteerid kryptomakseid arris ja väga lihtne, nii see siis käima lähebki vaikselt. Inimene tuleb, külastab sind, annad talle teenuse või toote, tema teeb sulle ülekande. Ma ei tea, näiteks tuleb laptopiga, teeb ülekande või mobiiliäppiga või pärast näiteks kodunt, sul on kokku leppe temaga, et okei, näed, tee mulle see ülekanne pärast koduseks sulle. Selge, saab tehtud. Midagi keerulist ei ole. Ja kui me räägime veel siis kryptoga kauplemisest, ehk siis kus sa selle arri üldse endale soetad, ja? Siis see viis, kuidas sa seda arri võiksid saada, on siis mitu võimalust. Üks variant on, keegi saadab sulle selle ja teine võimalus on see, et sa lähed ise ostad selle kuskilt. Näiteks teed endale konto mõnda exchange platformi, ehk siis need exchange platformid on näiteks eestlaste poolt loodud Change Invest app, mis töötab siis mobiilis ja saad sa endale konto luua, isikutumastus vaja läbi teha ja saad sinna sisse omale kanda näiteks pangakontoga või kaardimaksega nii-öelda siis eurosid. Ja? Ja eurod siis on sul seal siseraha, siserahaga ostad näiteks bitcoini või litecoini või kardaanot või midagi ja siis selle sama see ostatud kryptovara või kryptoraha siis saad siis kanda selt samast Change appist näiteks välja mingisugusele muule platformile, kus sa saad siis selle vahetada arri vastu. No näiteks on olemas selline platform nagu KuCoin, mida on siin siis näha ka, KuCoin. Sinna saad samuti endale konto luua ja saad sinna siis näiteks Change appist saata näiteks USDT-ed. USDT on üks selline stabiilne kryptoraha, mis nii-öelda on siis dollariga vastavuses, ehk siis selline stablecoin, nagu seda nimetatakse. Ehk siis näiteks, mis sa võid teha, ongi siis see, et lähed näiteks Change appi, ostad sealt USDT-ed, USDT saadad sealt välja omal KuCoini aadressile, sul, kui sa sinna konto ood, siis sul tekib see või siis see nii-öelda kandmise aadress, eks ole, ja sa saad USDT sinna kanda. Ja siis KuCoinis sel samas on sul võimalik kaubelda siis see USDT arriks. Ja arri sa saad saata siis näiteks omale Light Walletisse, eks ole, sinna oma kryptorahakotti, ehk siis ta on siis nii-öelda sinu isiklikus rahakotis, et ta ei ole selle exchange'i peal enam, selle vahetusplatvormil. Kui nüüd see täpselt aru saada või olnud, siis võid uuesti üle kuulata või siis proovida seda läbi teha ja nii edasi. Igal juhul, mis siis selle arriga saad teha, ongi siis see, et sa võid hoida seda ilusti oma rahakotis, sa ei pea seda kulutama, kui inimesed on sulle sellega maksnud või sa oled seda ise endale soetanud. Ehk siis paned selle lihtsalt kõrvale ja ootad selle väärtuse kasvu. Ehk siis see on just kui nagu investeering tulevikku. Samamoodi sa võid selle enda jaoks tööle panna nagu pensioni fondi või pensioni konto. Ehk siis kannad endale kogu aeg juurde seda ühele aadressile näiteks või ka mitmele, kuidas soovid. Ja lihtsalt hoiad seda seal, midagi ei tee sellega. Et selle pealt ei pea mingisugust maksumaksa, mitte midagi, see lihtsalt on sul seal ja kogu lugu. Loomulikult tulevikus, kui sa tahad seda müüa, siis poliitikutele meeldiks saada sealt mingit vahendustasusid, ehk siis nii-öelda nimetavad seda tulumaksuks. Ja loomulikult, noh, ja, siis on sellega
omad storid. Mis siis veel saad teha on siis see, et sa saad hoida seda rahakotis ja ka näiteks siis kulutada seda sealt oma rahakotist, ehk siis sa saad ise minna maksma sellega kuskil teise ettevõtja juures. Näiteks teine ettevõtja näiteks pakub kartuleid. Okei, teed talle ülekande, saadad arri talle selle eest. Noh, põhimõtteliselt samamoodi nagu sularaha selles mõttes. Ja arriga siis saad ka seda teha, et nagu juba mainitud, saad kanda selle siis exchange platformile, kauplemisplatvormile ja saad selle näiteks siis vahetada USDT-iks või Bitcoiniks või millekski muuks, et siis sõltuvalt siis exchange platvormist. Kus sa tead, kus kohas seda saab? Lähme vaatame korraks uuesti sinna veebilehele. On olemas selline leht nagu CoinGecko, coingecko.com ja siit võib ka välja otsida näiteks Arr, Pirate Chain ning siit me näeme loomulikult selle hetke hinda. Siin on olemas ka, jah, okei, graafik on ka siin näha, kui sa tahad vaadata näiteks siin aasta lõikas või midagi siukas, siis on siin kõik ilusti näha, eks ju, kuidas need hüppeid ja kõik asjad on siin olnud. Aga siin on olemas ka markets, ehk siis sa näed, kus kohast midagi saad siis kaubelda. Ehk siis on KuCoini platform ja seal saad näiteks vahetada Arri USDT vastu või vastupidi ja Arri Bitcoini vastu või ka vastupidi näiteks Bitcoini Arriks. Ja CoinEx, Gate.io, HitBTC ja mis siin kõik on, eks ole, kus saab siis kaubelda. Siin on näha, et kui, noh, kui ohutu on mõnes kohas kaubelda ja kui nii-öelda ohutu siis mitte. Ehk siis mina läheks nende peale, et kus on need rohelised. Ja? Antud hetkel mina soovitaks kindlasti KuCoini või Tradeogra, et need on kõige paremad. Ja siin kummagi puhul ei küsita ka sellist isikutuvastust, KuCoinis vähemalt hetkeseisuga veel mitte. Tradeogris hetkel ammugi mitte. Aga igal juhul siit võid siis kasvõi klõpsata ja oledki kohe siin KuCoini lehel, saad siit endale konto teha, saad minna kauplema ja igasugust muud põnevat siin siis sign up, eks ole, ja saad endale konto siia luua. Ehk siis see on see, kuidas sa saad selle endale siis soetada lõpuks, ja? Selle Arri. Ja siis loomulikult, kui sul on konto, saad siis withdraw, ehk siis välja saatmise teha. Light Walletisse näiteks saad, et võtad selle receive aadressi ette ja kannadki lihtsalt sinna. Aga jah, Pirate Chaini leht on siis pirate.black ja siin on võimalik siis kuulata ka erinevaid interviewsid veel inglise keeles, kus räägitakse lahti kogu projekti. Hästi palju infot on olemas YouTube'is, Discordis, Telegrami chatis ja nii edasi, nii et tasub järgi vaadata. Ja kui tekib sellised võib-olla ohutundeid, et ma ei tea, et kui kindel kõik see projektika on ja kõike muud, eks ole, et see on võib-olla mingit negatiivset juttu kuskilt siit sealt kuulnud, siis ka need on kõik ennast ümber lükatud, mis on mis ja kuidas ka asjad töötavad, plus siis igasugused erinevad infod igast muudest kohtadest saab ka järgi vaadata. Ühesõnaga, sinna ma päevalt ka hetkel ei süvene, kui on soovi, võid järgi ise minna uurima. Küsimused loomulikult võid panna mulle ka teele või siis kuskil videokommentaaridesse, et eks ma püüan sealt vaadata ja võibolla võimalusel ka midagi vastata sinna. Igal juhul on olemas siis ka selline asi nagu armada.com, ehk siis kauplejate võrgustik internetis. Ehk siis kui me vaatame siia Armada lehele, siin on siis olemas võrgustik nendest kauplejatest, kes siis võtavad Arri vastu maksevahendina. Ja siin on siis hetkel üle maailma väga palju erinevaid online poode ja teenuse ja toodete pakkujaid. Küll saab siin riideid, küll saab muusika tunde võtta ja igasuguseid muid asju siit hankida. Nii et see asi on kasvanud kogu aeg, juba siin paar aastat kindlasti. Ja järjest tuleb juurde erinevaid kauplejaid üle maailma. Ja kus juures tore on see, et sa võid ise ka ennast siia registreerida, kui sa soovid. Siin on olemas koht, kus on register, ehk siis saad oma ettevõttega näiteks siia kirja panna ja üle maailma olla nähtav erinevatele inimestele, kui sa näiteks tahad mingid asju üle maailma näiteks saata. Olla siis nähtav Pirate Chaini kogukonnale. Ja pirate.black, nagu siis mainitud mitu korda juba, on siis võimalik sealt igasugust lisainfot juurde saada, nii et tutvu julgelt, küsi küsimusi, uuri järgi, tee oma uurimustöö, nagu mina olen teinud, alates aprillist, kui ma sellest projektist teada sain, vaatasin kõik asjad põhjalikult läbi, uurisin nende seda white paperit, kodulehel on see nähtav, leitav, ehk siis PDF-dokument, kus on kirjas kõik see projekti algus, selle eesmärgid, miks ta olemas on, kõik asjad. Ehk siis see põhiline info kõik
läbipaistev, väga avalik, väga selge, konkreetne ja edasi, kuidas nende projekt töötab, kus see on alguse saanud. Ühesõnaga kõik on väga avalik. Ise olen kaasa läinud täie nii-öelda siis meelekindlusega ja südame rahuga, tundes, et on õige asi õigel ajal. Ja eriti maailm on täna praegult täis, eks ole igasugust nii-öelda jälgimist, vaatlust, eriti just sellise arvutite teemaga seonduvalt, kus meid jälgitakse igate pidi. Siis selline privaatsus kulub väga-väga ära, nii et ilmselgelt. Nii et hetkel siis tänan ja kui on küsimusi, küsi julgelt, vastan nii hästi kui oskan ja olen avatud selles mõttes, et minul ei ole ka nii-öelda selle projekti raames midagi varjata, et olen siiralt kogu selle asja juures kogu südamega ja sest, et ma tõesti naudin seda projekti, ma saan aru, miks see on loodud, miks ta on tehtud. Mulle meeldib kogu see community seal juures, see meeskond. Seal on väga-väga soojad inimesed selle asja ees otsas ja neid väga kus suures ei huvitagi see parasjagu selle arri hind, turu hind nii-öelda, on ta siis $1 või $100 või mis iganes, neid huvitab see projekt ise ja selle eesmärk ja miks ta on loodud. Ehk siis, et tagada inimestele privaatset kauplemisvõimalust sellises jälgimisall olevas maailmas. Nii et muud midagi. Kui sa tahad osa saada, anna märku, leiame lahendused, leiame võimalused. Ootan ja suured tänud veel kord, et kaasa mõtlesid, ära kuulasid kogu selle pika ettekande. Ole hoitud! Ahoy! Pirate Chain sailed the seven seas all the way to South Dakota just to bring to you privacy, security, anonymity, and most importantly, freedom. If you didn't make it to Freedom Fest 2021, we got you covered. Here's what you missed. Everything. You don't have privacy, you don't have freedom. Arr. Privacy is power. Privacy. Arr. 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 I ran in heels for this shirt. Arr. You gotta get off the bench and get on the court. It's that simple. We reserve the right to be free. Pirate Chain, I think, are revolutionary. If you didn't know that Pirate Chain was most private and anonymous cryptocurrency in the world, now you know.